In hih munah bel bang hiam cih leh state constitution kinei ding, state khat i cih hang zong tun mi tawh en leng hih i Kawlzang ah bel tun Kawl tawh, Zo tawh, Shan-ni tawh, Sen tawh, Kala tawh om ngeingai hangin ei Zogam leuleu ah bel midang tawh i kibat lohna bel namdangte pen kisim thei tam lo. Gawlkhate zong Zomi suak kei ta. In tua mah banga i Sente nangawn Tedim banga inn khat inn thum kisim thei. Ahi hang leitungah a tamzaw bel gam khat i cih sam hang minam khat i gam ahi hang namdangte zong om. In tena i cih dana Sia Zam Bawi tawh etteh kik dan le nam khat le nam khat omkhawm ahi hang kilemna dia hih bang pun a hiam cih leh hih state constitution i kisap mah banga federal gamah self determination i neih hanga bangteng kisam ding hiam cih leh a tomkim cingah a kithauhpiakna pen nam khat le nam khat kizahtak nading. Inah khatna ngeinate khantoh nadinga bawl nading mate. Inah tua banah zumlai, zumlai a tung. Tun Kawlgam ah en bang zumlai a zang? Bang zumlai zang hi le? Tu ei nangawn hi a Kawl lai tawh lai kihilh kei. Inah self determination koi ciang tung ta in om vua le? Om maw om lo? Zomite Kawl lai bang tawh lai kihilh kei, kam Zopau a pau inah. Mate, zum. Zogam ciangah zong i Zolai i zat theih nading kisam na sau hia le? Gambup lai zong kisam ding maw, official om ding, ahi hanga state day ah zong tua zat ding kisam. Inah India bang pen nam tam mahmah in amau a pau zang kawikawi e. Hia zong India khualzin ei sang a siam zong min cin. A sum tung nangawn va zong nam 17 tawh lai ate. Minam. Tua dana, tua dan kisam e. I gam khatah self determination kisap dan. En tua ciang tung nai lo. Tua nangawn ganhingpi khat suang hi lai ve. I na pen humpi khat suang bia buaina tua suma zang hi lai na. Tua bana a thumna i zumte ah, tia zung a kipan nam ke a kipan nam tuamtuamte a tamna i paute zat dan hi. Inah tua tak bang pen zato pai, Kawlpi mahmah, hih pa mah zato mahmah, sanggamte zato lum, giahpih kul pen a gim hi lo, Kawlpau thei lo. Giahpih kei ta leng zong a lem hi lo, ahi hanga a giahpih kul hong om bang hiam ci Kawlpau thei lo. Zato sung mahmah zong ei mi sia sia mah vet om sam hi, ahi hang Kawlpau thei lo ei ca giahpih kul khong om den e. Ai kei leh kigiahpih lote zong i gei a te va pai kha leng Kawlpau thei lote pen siavuante ruang le le en bata pian mah va sep pak khong tuak mun za kai kei bang. In hih munte ah kampau pen kitheihpih kul mahmah cihna hi e. Hih bel amah lai sungah te a yung cin zato khong a kipan public center te ah pen nam minam kim lai paute zat ding thupi cihna. Tua banah sangah ngeina lai tawh sin ding. In ei kiang bel Zolai, Zolai bang a le ciam ina kigen. Zolai tan li ciatciat mate. Kuamah ki neu muh tuan thei lo mate. Nang zong Zolai tan li, kei zong Zolai tan li kicin ciam ina. Kamkhen bangin Zolai tan li tawh top 10 cin te dima. Ina tua khong om in tua nangawn pen kisinsak lo in 90 khit, 95 khit ang kikhak in tun kisin kik thei diang om in hiang kibuaibuai lai. Ina tua ciang kitung. In tua pana ei i ngeina tangthute tua a kibawl bel zak om ina hoih taka kihih nai lo. In a kisapna thu hi e. Tua hi a ban nga le. Ok. ဆရာမနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ အောက်မှာ နည်းနည်းအောက်ရောက်နေတယ်။ ခုနက မေးခွန်းအတိုင်းပဲ အသေဖျက်မှုတွေ သူခံနေရတယ်။ ဆုံးသူသာ သေသွားတယ်၊ နာမည်ပါ ဖျက်ခံနေရတယ်။ ဒါကြောင့် အမှန်တရားအတိုင်း ဆရာမအတွက် အမှန်တရားနဲ့ တရားမျှတမှု ပေါ်ပေါက်ဖို့ ဒါ ကျွန်တော်တို့ မဖြစ်မနေ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေ ဆက်လက်ကြိုးစားပေးသွားပါမယ်။ ခုန အပေါ်မှာ ရေးထားတဲ့ စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်ဆို ရေးထားတယ်။ စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်က ဒီမဏိပူရ် ကသည်းလက်နက်ကိုင်အရေးကို စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင် ဖွဲ့စည်းဖို့ ကျွန်တော်တို့မှာ ဘာမှအာဏာမရှိဘူး။ ဒါကြောင့် နိုင်ငံတော်အစိုးရ၊ တပ်မတော်နဲ့ လွှတ်တော်ကနေ ဒီတရားမဝင်နေထိုင်နေတဲ့ မဏိပူရ် ကသည်းလက်နက်ကိုင်အရေးကို စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင် ဖွဲ့စည်းပြီးတော့ ဥပဒေမှာ ပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့အတိုင်း အရေးယူကြပါ။ သူတို့ကို နေရာပေးတဲ့ ဌာနဆိုင်ရာ ဝန်ထမ်းအသီးသီးကိုလည်း အဆင့်ဆင့်ကိုလည်း အရေးယူပါဆိုပြီး သမ္မတဆီ စာတင်တော့ တောင်းထားတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အရပ်ဘက်ကနေ အများဆုံး လုပ်နိုင်တာက ဆရာမအတွက် အမှန်တရားနဲ့ တရားမျှတမှု ပေါ်ပေါက်ဖို့၊ ခုနက ဒီဘက်က ဆရာမ မေးသလိုပဲ ဒီ နှုန်းနဲ့ ဟို အတိတိကျကျ systematically ကျွန်တော်တို့ ထုတ်ပြန်နိုင်တဲ့အထိ ဆက်ပြီး ကြိုးစားပါမယ်။ ဆရာမရဲ့အကြောင်း ဒီဖြစ်စဉ်အပေါ်ပေါ့နော်၊ အဲ့ဒါလေးပါမယ်။ Pu Moses Kim Tawng tawh kisai Zomi Political Coordination Committee, ZPCC ten thupulak khiatna nei. A beisa kum 2021 kum November kha 29 ni-in Kalaymyo pan Tedim lam zuan a Zomi Charter thupute a puato Pu Moses Kim Tawng pen lam kawmkal a om Taigen khua pan kiman hi. Pu Moses Kim Tawng a kimat khit zawh tun kha nih bang cing ta a, tuma ni guk ciangah Pu Moses Kim Tawng pen kua kipawlnate mat si maw hing maw cih zong kithei lo hi. Zani February kha ni 6 ni-in Zomi Political Coordination Committee ten Pu Moses Kim Tawng tawh kisai thupulakna uah Pu Moses Kim Tawng pen CDM thautawi pawlten suamlum ci uh a, amau thupulakna sungah zong Pu Moses Kim Tawng a kimat nitakin CDM makai khat in Pu Moses Kim Tawng innkuanpihte kiangah phone tawh hopih uh a, Kim Tawng na man phot ung, thudot nop nei ka hih manun a man ka hi uh hi. Ko CDM hi ung ci-in thu ko ci uh hi. Pu Moses Kim Tawng a kimat ni-in CDM pawlah makai khat ahi Lian Bawi in Pu Moses Kim Tawng a kimat ni le a kimatna munah CDM te bek dom lo CNA pawl le PDF Zoland te zong khialin Taigen khuanai ah duty uh hi ci-in ZRA EC galkap mang khat tungah phone tawh hopih ci hi. ZPCC te thupulakna sungah ahileh Pu Moses Kim Tawng pen Kalaymyo pan Tedim lam zuanin a pai laitak Taigen khua pan Civil Defense Militia CDM kici thautawiten man uh hi. Tua bang a matna uh pan suamlum uh ahih manun Zomi Political Coordination Committee le Zomi Revolutionary Army nisuahna lam galkap zum ZPCC le ZRA EC pawlpi in a suamlum CDM thautawi pawlte tungah nakpi takin kimawhsakin lungkim lohna thu kipia ci-in thupulakna neikhia uh hi. CDM thautawi pawl in Taigen khua sungah amau tawlgakna inn sungah a bawlsiatna hangun Pu Kim Tawng thuaklahnate, taunate pen PDF Zoland pawlte tawlngakna innbuk sung nangawn pan kiza-in simmawhnate a thuak zawh nawn lo a tawpkhakna ah husang zo nawn loin hong nusia cih thu PDF Zoland kipawlna lut khat in ZRA EC te tungah gen ci-in zong ZPCC te thusuahna sungah kihel lai hi. Tua banah Pu Moses Kim Tuang a suamlum CDM thautawi pawl tungah Zongam le Zomi min tawh thuman taka thukhenna bawl ding le CDM thautawi pawl lam panin ZRA EC galkapte tawh kisai zuau thu genkhiatnate, phuaktawm thute media tuamtuamte pan suaksak nawn lo ding thu kipia a, tua kipan zuau